Recuerdo que cruzamos aguas que no eran aguas, sino cuchillas dormidas. El mar estaba preso bajo el invierno y aún así rugía por debajo, como una bestia encadenada que esperaba nuestro error. Cada paso sobre aquel hielo era un juramento: no mirar atrás, no dudar, no caer. El frío mordía los huesos y nos robaba el aliento, pero jamás la voluntad. Vi a mis hermanos avanzar con la barba blanca de escarcha y los ojos ardiendo como ese fuego. Ninguno pidió ayuda a los dioses. Luchábamos contra el hielo día y noche. Sabíamos que ellos observaban en silencio y solo honran a quienes caminan sin suplicar. Cuando el hielo gemía bajo nuestros pies, recordábamos los nombres de nuestros padres, y eso bastaba para seguir. Aquellas noches en las que el cielo era tan claro que parecía un escudo pulido y las estrellas nos miraban como jueces antiguos. Esas horas el miedo intentó entrar en nuestros corazones, pero los arrojamos al mar junto con la duda. No todos regresaron, el hielo reclama su tributo y hoy pronuncio sus nombres para que no se pierdan en el viento. Allí quedaron caminando eternamente sobre esas aguas congeladas, vigilando el paso de los que vendrán después. Ahora el fuego nos calienta las manos, los dioses nos hacen olvidar el frío. Padre Flogris fue quien nos enseñó quiénes somos, los que cruzan, los que resisten, los que regresan con cicatrices y memorias. Mientras esta llama arda, nuestra travesía no habrá terminado, y solo así sabrás que tus batallas jamás fueron en vano. Es hora de reunirte con tu tribu y velar por los tuyos.